Taqerruct-is. Teqqes. Teqqsen arraw-agi. Teqqes ara, tkerric. Ur teqqes ara. Tkerri, amek akka i teṭṭfeḍ, tewḥiceḍ ara. Azul, azul, axir fell-awen, mreḥba yes-wen, i wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt. Ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, ad wen-d-iniɣ merci s les abonnés jdiden i d-yernan s waṭas, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, ncallah ad ken-teɛǧeb la chaîne Nicolas Cuisine, wa i yi-tencouragim s les j'aime-nwen akked les commentaires-nwen, ay d-issayin lmural. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحباء كولا، نقول لكم مرحبا. Les abonnés الجدد اللي انضموا للقناة بقوة، نقول لكم شكرا، شكرا على الدعم، شكرا على التعليقات. بصح ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire في هذا la vidéo باش هكذا يطلع ويشوفوه بزاف الناس وتكبر العائلة تاعي إن شاء الله. Amek tettwalim ass-agi wwiɣ-awen-d la vidéo ack-itt gar, amek awen-d-iniɣ, cwiya n lefqa, cwiya n wayen yelhan, cwiya n nnfeɛ, cwiya yuk yuk, ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ akk-lli, wwiɣ-awen-d akk sya u sya. Dagi ad kmaṣiɣ s nnhar n yiṭij, anda i ruḥeɣ ad d-ẓẓuɣ ticcert. Dagi ṭṭfeɣ abrid ɣef uḍar. Ruḥeɣ syaqi, syaqi, syaqi. Wwḍeɣ ɣer lexya-agi, dagi, di lexya-nni anda tettili temɣart-iw. U sɛiɣ cwiya n ticcert, ilaq ad tt-id-ẓẓuɣ. U ẓẓiɣ-tt-id nnhar n wass-nni, d iṭij mliḥ. Dagi tura, amek i xeddmeɣ ticcert. Ad teṭṭfem ticcert n tmurt neɣ ticcert-nni n tḥanut kif kif, ticcert tesɛam deg uxxam. Ad tt-tessefrurim akka d tiɛeqqayin, wa amek i xeddmeɣ, amek i nxeddem nekkni dagi di ijerdan, amek akken ẓẓiɣ tikkelt-nni iɛeddan, wigad iwalan la vidéo-inu, ajiban. Ad xedmeɣ ajrid amezwaru, mbeɛd ajrid-nni wis sin ad d-iɣum amezwaru-nni. Akken, akken, arma tekfam akk ticcert-nni. Acu amkan-nni ilaq ad yenqec très bien, i wakken-nni ur d-kerrḍem ara kan akay d akraḍ, i wakken-nni ad taf iman-is ticcert-nni, u ad tekcem akk deg wakay, u ad timɣur tɛeqqayt-is neɣ tḥebbuyt-is. I wakken i lɣella-nni ad awen-d-teffeɣ ack-itt. Et bien sûr, ur tettu ara yeɣbar akked waman, ncallah ad d-wten, wa ad tili lɣella aseggas-agi. حبيباتي، بديت الفيديو بالنهار الأول، خاطرش قسمت الفيديو إلى قسمين. النهار درتو في نهارين، صافي يومين. Dagi tura عندي ثوم في الدار بدا ينبت، donc عندي بزاف كمية كبيرة وحبيت نغرسها، فتتها كامل هكذا حبيبات صغيرة. وبعد درت هكذا كيما درت مع الجلبانة اللي تبعوني في الفيديو اللي فات. ندير خط، لازم تنقشوه مليح، تنقشوه، تحرثوه، voilà، لازم تحرثوا الأرض تاعكم مليح، باش هكذا تكون الغلة مليحة. هنايا بديت نحط في الثوم، بعد ندير خطوط كيما راكم تشوفوا. هاي ليك واش دارت كامل كولا في الحوش تاعها. ان شاء الله يا ربي برك يطيح المطر وتكون الغلة كبيرة. Voilà, dagi tura mi kfiɣ ticcert-nni, yiwen n yiṭij ass-nni, d'ailleurs ami yeqreḥ uqerru, ṣerɛeɣ seg yiṭij-nni. Si syin mi kfiɣ ticcert ṣubbeɣ-d, acu ara xedmeɣ, kkseɣ-d ifelfel-agi aṭuṭaḥ i tesɛa temɣart-iw. I wakken i ad xedmeɣ, smis, ttarraɣ sbaṭ imḥemmeṣ, neɣ sbaṭ d aberkukes, neɣ sbaṭ ad t-sseɣreɣ, wa tḥemmleɣ ad rreɣ tifelfelt taqerḥant d taneggarut daxel i useqqi-nni, i wakken i déjà ma d-refdeḍ akken ad d-tɛemreḍ, yettak-as ccbaḥa i uḍebsi-nni, u yettak-as lbenna daɣen-nni ifelfel i lmakya-nni yakk n ccetwa. Am llufyan, am yades, yakk lecɣal-agi ttḥemmilent tifelfelt taqurant. Voilà, voilà, dagi yekfa nnhar-iw amezwaru, nnhar n yiṭij, ad uɣaleɣ ɣer nnhar-nni wis sin. Dagi mi d-nruḥ ṣṣbeḥ, ilaq-iyi toujours, toujours ad sweɣ takacit, sinon ur ttdimariɣ ara nnhar-iw, parce que Cola tenɣa-tt nnaqsa. C'est bon, dinna ahan, am icṭaḥ kan akkagi, le temps i kecmeɣ s axxam, swiɣ takacit, ufiɣ-d argaz-iw iṭṭef-d azrem, azrem-agi d aṭuṭaḥ. Mi d wagi ay imɣuren, c'est pour ça i t-id-iṭṭef, iṭṭef-it-id akkaki, iṭṭef-it akk deg ufus-is, nekkini wehmeɣ amek yessupporti akka iṭṭef-it, safi, lḥaǧa ɣ-issexyaɛen, malgré que d aṭuṭaḥ, mais yessefqaɛ. Mi dagi ḥna yettɛaraḍ ad t-id-iṭṭef, ayɣer? Mačči bac ad t-ineɣ, xaṭi, ur yebɣi ara ad t-ineɣ, yebɣa kan ad t-yessebɛed seg uxxam, xaṭer kun ad t-neǧǧ dagi, ɣef tewwurt n uxxam i t-id-iṭṭef, lukan ad t-yeǧǧ dagi, ad s-iserreḥ dagi, azrem-agi ad yečč yeqwet, wa ad yimɣur, yiwwas, yiwwas, bɛid ccer ad iqqes aybaḍ. C'est pour ça, Ay tessi kan s yaɛqel amek ara t-yerr teqrat i wakken ad t-yawi mebɛid wa t-iḍegger anda ulac lɣaci. Yebɣa ara t-ineɣ axaṭer akka quand même wa d netta d tarwiḥt. Hnaya ḥabibati, ki leḥqen f nnhar tani hnaya. Donc raǧli iḥkem hadak ttuɛban malgré ṣṣɣir, mais bṣaḥ lukan nxelliwah qeddam ddar yekber u yelseɛ. Donc c'est pour ça rah iḥeṭṭu fi lqerɛa bac hakda yeddih bɛid u yermih. Ma ḥbinac nqetluh axaṭer huwa tani كائن حي ولا كيفاش نقولو. Voilà. Atan ihi dagi nṣubb-d lexyani nniḍen, wakken axaṭer tellement ad d-ittɛemmiṛ igenni. Umbeɛd nṣubb-d neɣ yella wacu ara nexdem dinna, finalement yexṣer akk lprogram n wass-agi. Neɣ ad nkemmel cwiya tuẓut, ad nkemmel irkelli, mais akka. Daɣen yeḍra-d wayen yelhan, iwet-d ugeffur, d ayen yelhan mliḥ mliḥ i d-yeḍran, i wakken ayen akk i neẓẓa ad isew, wa i wakken, amek ad awen-d-iniɣ, ad d-imɣi. Xaṭer aman ugeffur axir waya ma teswiḍ s waman n ṛubini yesseḥraq. Surtout ayen d-iffɣen ɣer berra, icaḍ-iyi tellement ttarran-as les produits-nni akk ttarran i waman, dɣa yesseḥraq irkelli am ibaṭaṭa teccaḍ sufella, yebṣel yeḥreq, donc ma yella d aman ugeffur, au contraire, yessemɣar-it yerna yettɣima d azegzaw. Nniɣ-awen-d lprogram ixṣer, ṣafi nger-d ccɣel i wayeḍ, dagi d-nqeddec i utay, nekkini acu xedmeɣ, fabrikiɣ-d imeṣyaḥ i wakken ad sen-ḍemmeɣ irkelli, ḍemmeɣ-asen-d akk bien. Ssizedgeɣ-asen akk taxxamt-nsen, kkseɣ-d akk iɣebaren i wakken ad ten-nerr yeqwa, i wa d wagi nestenfeɛ seg-s, ɛemreɣ-t akk ɣer tcekkart bien, i wakken nniɣ-d ad nesfaydi seg-s, wa nestenfeɛ. Dagi smeḥt-iyi kan parce que s ufus-iw ara ttfilmiɣ weḥd-i, aɣebbar ay ttferfir, ur walaɣ ara akk acu ad ttfilmiɣ. Ṣafi dagi ad wen-d-qqareɣ, voilà, ad teṭṭumu i utay. Voilà. Hnaya ḥabibati, semḥuli ṣṣura mačči waḍḥa, xaṭer كنت نصور بيد وحدة. هنايا خدمت بواش نكنس تقليديا، هذه الغرفة فيها كلش ولا في هذا المكان. خدمت شوية كشغل balai صغير هكذاك، و لميت كامل هذاك الوسخ تاع الأرانب باش هكذا نحطو في البحيرة تاعي ولا في الجنان تاعي. Akken qqaren سبحان مغير الأحوال، ṣṣbeḥ d iṭij, cṭaḥ kan kagi, iwet-d ugeffur, ما شاء الله. Ṣafi ferḥeɣ aṭas, aṭas imi walaɣ ageffur, axaṭer d lḥaǧa i swayes, amek i qqaren, ad testenfeɛ tmurt-nneɣ, wa d-imɣi akk ṛṛezq-nneɣ, u yeɛtab-nneɣ ur yettruḥ ara kan akkagi, ncallah yeɛtab-nneɣ akk ad t-nɣellet, wa d-nawi nnfeɛ ameqqran. Dagi tura kemmleɣ, kfiɣ-d aḍummu, ɛemreɣ-d akk leɣbar-nni. Ɛemreɣ-t akk ɣer tcekkart. Am akka tettwalim, u ssizedgeɣ-asen akk taxxamt-nni, i wa d iwtayen-nneɣ ilaq ad izdigen, am akka tettwalim, kullec deg umkan-is, kullec akk iqad. Smeḥt-iyi kan aɣebbar ay yettferfiren, donc ur d-filmiɣ ara amek iwulem, ṣafi. Xaṭer taxxamt-agi mecṭuḥet, tellement mecṭuḥet, aɣebbar-nni ay yeddawar kan dinna, c'est pour ça tettwalim akka les parasites-agi. Sinon dagi han kfiɣ-d irkelli. Hnaya ḥabibati kemmelt, لميت كامل هذاك السميد، هكذا نقولوا له السميد داخل الشكارة باش نحطو في البحيرة. وكملت كامل شغلي، وهنايا خلصنا وقعدت نشوف المطر، نستمتع بالمطر. والله ركني. Voilà, ddawara ad tettikmel leḥwayeǧ. Dagi d-iqqar tɣiḍ-ak taxxamt-nni n lejdud n zik. Dɣa rwiɣ taḍsa, c'est pour ça i d-ḍsiɣ akkenni. Ma i d-iqqar tɣiḍ-ak taxxamt n lejdud. Wellah lɛaḍim, xaṭer leḥwayeǧ-agi akk d lejdud-nneɣ i ten-yessexdamen, am tbettit-agi, am nnaqus-agi. Llant leḥwayeǧ akk yeffren daɣen, ur t-walaɣ ara tbeɛdet. Wagi ad iniɣ si lɛahd, si ɛam lfil i yella. Aqerrac-agi, hani jemɛit dagi. Ṣafi, llant des choses, ma tettwaliḍ ad k-yerr ar deffir, surtout wigad iɛacen lweqt-nni. Aṭas n leḥwayeǧ i d-nettmektay, ma twaliḍ lḥaǧa-nni, tuɣaleḍ d ṭṭerf. Atan ihi, mi kfiɣ akk leqdic i yiwet-ayi, ṣubbeɣ-d d akessar, ttḥemmileɣ ad yaɛmer, ad yazzew. Ma yeḥma deg ugeffur, surtout ageffur-nni yekkaten d arqaq. Ḥemmleɣ aṭas ad tuciɣ aman ugeffur, ḥemmleɣ ad lḥuɣ seddaw ugeffur, ur ẓriɣ ara acimi. Ttafeɣ, amek ad awen-d-iniɣ, rraḥa tameqqrant ma iḥuɣ deg ugeffur. Aṭas i yergwiyen ugeffur, qqaren-as anehhi-k, mi k-iḥemmleɣ ad iḥuɣ deg ugeffur. Di ɛmer-iw ma iḥuɣ deg ugeffur. Ihi ad awen-d-iniɣ ma tewwḍem-d ar dagi, ttut-as j'aime, ttut-as commentaire, ay d-issayin la vidéo. حبيباتي هنايا كنت نتمشى تحت المطر، عمري ولا عشقي الوحيد هو المطر، نحب نمشي تحت المطر ولا نتوشي الماء تاع المطر هذاك، نحس بإحساس غريب رائع، ما نقدرش نوصفه الإحساس هذاك. Atan ihi ageffur ur yeǧǧi ara ad kemmleɣ ccɣel-iw, wacu akken ɣur d-ruḥeɣ ur t-xdimeɣ ara irkelli. Nniɣ-awen mačči d ayen d-qesdeɣ i xedmeɣ, donc nekfa ccɣel-nni nniḍen, nnejmaɛ s axxam, neṭṭef-d abrid tuɣalin, syaqi syaqi kan, axaṭer abrid yecceḍ wageffur yekkat mliḥ. Acu ad awen-iniɣ dagi, tikkelt nniḍen ttut-as j'aime s commentaire ay d-issayin la vidéo. حبيباتي هنايا شدينا طريق العودة للدار، خاطرش كانت أمطار تتهاطل بالبزاف، ما قدرناش نكملو شغلنا خارج الدار، خاطر الشغل اللي نديروه هنايا في هذا الحوش برا، donc ما قدرناش tellement كانت الأمطار بقوة. نقول لكم إن شاء الله استمتعتم، نحيتوا على خاطركم، خليتكم في أمان الله، إلى فيديو آخر إن شاء الله. Di laman, di talwit. Bye bye.